Jamu gendong ya mbak? Iya Pak, jamu gendong. Maaf mbak, kalau gendong doang nggak usah minum jamu, boleh nggak? Emang aku ini ibumu apa? Minta gendong. Jamunya berkhasiat nggak sih mbak? Iya dijamin berkhasiat jamu saya. Kalau bapak begel-begel minum jamu saya hilang begelnya. Kalau bapak batuk-batuk minum jamu saya hilang batuknya. Kalau sakit kepala jangan coba-coba minum jamu saya Pak. Emang kenapa mbak? Ntar malah hilang kepalanya. Ada jamu kuat gak mbak? Ada. Berapa segelas? 5.000. Murah ya? Murah. Terus kalau ingin membuktikan kekuatannya gimana? Gampang. Di rumah ada pintu kan? Untuk apa mbak? Coba aja jepitin di pintu. Oh, wong edan.